Evet, bu nedir diyeceksiniz. Bu yeni şömine ama bunu kendime yapmıyorum. Bunu anneme yapacağım inşallah. Onların bir tane büyük televizyonu var. Kaç ekran diyorlar onlara ya? 80 yok la 100 küsür falandır galiba. Büyük bir ekran. Kaça kaç olduğunu şimdi unuttum da. Ona yapıyorum inşallah. Şu kutularım vardı benim. Bu kılıçlar için almıştım. Kılıçları satabilseydik onlarla yollayacaktım. Bu kutulardan yapmayı düşündüm. Çünkü başka şeylerden denedim, olmadı. Sonradan bu kutular aklıma geldi. Zaten fazla almıştım, çok fazla. Onlardan böyle yapıştırarak deniyorum bakalım. Şu anda şu aşamadayım. Sonra şunları işte kartonla yapıştırdım, siyah karton. Üzerine desenler yapacağım, taş desenleri. Şuralara şunu karton piyeri yapıştırmayı düşünüyorum. Güzel olacak inşallah bakalım. Televizyonun önüne koyacağız annemin. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Şöyle bir deneyeyim dedim. Daha şey yapmadım. Ne derler ona? Taşları, dokuları vermedik tabii. Yapıştırılacak şeyleri yapıştırmadık. Şöyle bir demir gibi bir şey yaptım. Bu çiçek sandıkları vardı. Çiçekçiden aldım. Böyle plastikti. Onları kestim, böyle bir şey yaptım. Önüne böyle sanki hani ızgara mı diyorlar, ne diyorlar, korumak için. Öyle bir şey yaptım. Şu duvar taşlarını da yaparsak harika bir şey olacak. Kocaman bir şey oldu. Gerçekten devasa bir şey bu. Bakalım annem gelince nasıl olacak göreceğiz. Ama annem gelden önce biraz ben bu televizyonda kullanmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Evet, taşlarını da gördüğünüz gibi boyadım. Bayağı şömine oldu. Şimdi ne kaldı? Şuralara, şu kısımlara karton piyerler yapıştırılacak. Ondan sonra bitmiş olacak. Yanlarını bile bakın şöyle göstereyim. Yanlarını bile boyadım. Yani bayağı iyi oldu. İçlerini bile boyadım şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle. Harika bir görüntü oldu. Şimdi dediğim gibi karton piyerler yapışınca iş bitmiş olacak. Evet, görüldüğü gibi bitirdik. Üstünü de yaptım, bitti. Kurusun diye bekliyorum. Kuruyunca bir televizyonun önüne koyacağım, bakalım göreceğiz. Evet. An itibariyle şöminemiz bitmiş durumda gördüğünüz gibi. Kendi televizyonuma monte ettim, büyük ekran. Küçüğü şurada. Küçüğü burada, büyüğü burada. 2 tane şöminemiz var. Bunu anneme yaptım. Anneme götüreceğiz inşallah bakalım. Bayağı da büyük ama hafif bir şey. Kartonlardan yapıldığı için içi boş. An itibariyle bitmiş oldu. Büyük şömine. Gördüğünüz gibi. Şöminenin üst kısmına da böyle bir şey yaptım. Çok da güzel oldu gerçekten. Duvarları taş doku verdim. Şu önüne de böyle bir ızgara gibi bir şey yaptık plastiklerden. Plastik bir çiçekçiye gittim aslında. Çiçekçinin orada atılmış çiçek taşıma şeyleri vardı, kasaları plastik. Onlardan aldım. Sağ olsun, verdi bedava. Bunları keserek bu hale getirdim. Gördüğünüz gibi harika bir dokusu oldu. Bayağı da büyük. Harika bir şöminemiz oldu. Anneme vereceğim, bakalım kullanırsa ona vereceğim. Kullanmazsa diyeceğim bana geri ver. Ben evde kendim kullanırım. Çünkü çok güzel oldu gerçekten. Kocaman bir şömine var şu anda evde. Küçüğü de bizim burada. Görüyorsunuz. Bu daha küçük bir ekran. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.